Jolma so jolma, begu so begu, horas tondi madingin, pir tondi matogu. Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna. Mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Jadi kembali lagi di channel kesayangan kalian semuanya, channel yang selalu terkemuka, baik di muka ataupun di belakang. Apalagi kalau buka Marbella Channel. Dengan siapa lagi? Tak lain dan tak bukan dengan saya sendiri, Ompung Parbella. Ompung yang selalu hidup mandiri, walaupun tidak pernah punya rekening Bank Mandiri. Jadi Ompung naeng bercerita. Unang lupa lah, ditonton sampai habis, di-like, jala di-subscribe molo ndang hona subscribe dope. Jala unang lupa, julukhon hamu jo tanda lonceng i sampai berbunyi ting. Asa dapotan hamu notifikasi, asa dapotan hamu video-video terbaru sian Ompung Parbella. Jala unang lupa da, tonton hamu iklanna, asa adong hepeng ni Ompung ala PPKM sonari. Mauliate godang. Saranghaeyo, matur nuwun. Jadi adong ma sada ceritangku dang i. Taringot tu adong sada doli-doli, goarna si Saepul. Jadi kebetulan dang i bayo on baru tamat SMA, naeng masuk tu perguruan tinggi negeri. Jadi dipasahat imana ma pangidoanna tu bapakna, "Bapa, rencanangku naeng mangalanjut au tu perguruan tinggi negeri." Ba, pinomat nanggo apala di USU, inna. Ro ma bapak ni on, nga denggan i. Alai andorang so ujian ho, dumenggan ma jo ho laho tu kuburan ni ompungmu, laho tu tambak ni ompungmu, ziarah ma ho. Dang i, jala martangiang ma ho isi, ba jalo pasu-pasu sian ompungmu. Ate, amang da, berangkat ma ho sogot. Jadi singkat cerita, berangkat ma on si Saepul on, dang i. Jadi sahat ma si Saepul on di kuburan ni ompungna di huta. Kebetulan sore-sore imana sahat. Jadi pagalak imana ma sigaret on, Gudang Garam merah. Dohot ibaen imana kopi. Nga iboan imana tong termos sian jabu dang i, ibaen imana kopi. Jadi paeakhon imana ma kopi dohot sigaret on di ginjang ni kuburan ni ompungna. Dang i. Jadi tangiang ma imana, "Ompung, nga ro au. Au do on pahompum si Saepul. Pahompum si nomor 5, na paling ganteng, baik hati dan bijaksana." Kan. Jadi tingki na martangiang si Saepul on, ba songgot ma ro begu ni ompung ni Saepul on. Dang i, songgot ma ro begu ni si ompung on, dang i. "Saepul." Ba tarsonggot si Saepul on, dang i. "Bah, ai ho do i, Ompung?" "Ba olo. Ise be huroha?" inna kan. "Bah, mauliate ma, Ompung. Dipatodong ho tu au dirim," inna si Saepul on. "Apala aha huroha hasian? Aha do maksud dan tujuanmu ro ho mandapothon au tuson?" "Daong, songon on, Ompung. Rencanangku naeng mangalanjut au tu perguruan tinggi negeri." "Jadi?" "Olo, ala minggu depan laho ujian." Ro ompung ni si Saepul on, ba isungkun, "Laho tu dia huroha rencanam?" "Ba molo rencana nian, Ompung, nanggo apala di USU, Universitas Sumatera Utara. I do na hebat di Kota Medan molo universitas," inna si aha on, si Saepul on, dang i. "Bah, ingkon di USU do?" inna ompung ni si aha on, si Saepul on. "Olo, Ompung, ingkon di USU do." Ba ro ompung i on, dang i, mangalusi. "Ingkon di USU do? Ndang boi di Untut?" "Ai au, na jormutan ma halak i. Untut nimmu, au ro Untut i." "Hehe, Untut Universitas Tapanuli Utara. Molo disingkat kan jadi Untut do." Ro ma si Sabu Rondang i. Ndang olo au di Untut. Pinomat Universitas Sumatera Utara. Ingat do ompung da, di USU, ndang di Untut. Jadi, malanjut, malanjut ma. Ah, muse. Jadi, songon i ma ompung. Jadi kan rencana au ujian bulan depan. Minggu depan, au naeng ujian. Jadi ro au mandapothon ompung dang i, ba asa dipatulus dalanku. Asa lancar sude ompung. Marpangidoan au tu ompung. Ba pasupasu au ompung. Ajarajari au. Ramoti au. Jala iringiringi au ompung. Asa boi au lulus ujian. Jadi, ro ma ompung ni Sabu Rondang i. Ba hohom ma imana. Tarsip ma ompung ni Sabu Rondang. Adong ma hira-hira saminit. Boasa ndang mangkatai ho ompung, inna si Sabu Rondang. Songon on Sabu. Andorang so berangkat dope ho sian Medan mandapothon au tuson, ndang jolo marpasinungkun ho tu amongmu, inna. Asing ompung on. Aha roa ringkot sisungkunonku tu among taringot tu ompung? Olo, ndang ipaboa amongmu tu ho songon dia au tingki mangolu? Ndang pola, aha roa. Ndang, maksudhu songon on Sabu. Yakin do ho? Bah, boasa ndang yakin ompung? Kan ompungku do ho. Boasa gabe ndang yakin au tu ho? Olo, memang situtu do memang au ompungmu. Alai yakin do ho tu songkon ro? Aha roa ompung? Na so dipaboa bapakmu do. Ba toe ma Sabu. Molo memang ndang ipaboa bapakmu dope, lot ma au paboahon tu ho. Lam penasaran ma si Sabu. Olo, aha roa ompung? Nah. Songon on Sabu. Andorang so mate dope au, tingki mangolu au, ndang hea nanggo sahali huantusi na manjaha dohot na manurat. Alias buta huruf. Jadi boto ho do Sabu, marisuang do harorom tuson molo marpangido ho tu au, asa au mangajarajari ho. Sian dia dalanna baru au ndang hea marsikola. Ro ma si Sabu. Ala goya ma ompung. Ibona ma on ompung, inna kan. Olo Sabu, alai ndang boi songon i Sabu. On na tarimo ho sigaret dohot kopi. Eh? Na so iboto ho do. Ndang hea be marisap au Sabu, inna. Bah, boasa ndang boi, ndang hea be marisap ompung, inna. Bah, songon dia ma carangku marisap amang? Eh? Bah, haru partiga-tiga sigaret pe ndang adong ison. Jadi boto hamu do, asa marsak on si Sabu Rondang i. Aha ma didok imana? Aba goya amang ompung. Mate nama au on. Berarti ndang adong kemungkinanku lulus gabe masuk perguruan tinggi negeri. Ro ma ompung on dang i. Iboto ho do Sabu, ha? Bereng on. Bereng on kuburan ni ompungmu on. Eh? Nga masarsar. Olo ompung. Alai boasa gabe masarsar on? Na so adong do paresohon kuburan ni ompung on, inna kan. Ndang, na songon on do ceritana Sabu. Jadi dua ari na lewat, mardalani ma au jala marmeami au tu ima, tu kuburan na adong di siamunmu. Olo, jadi aha roa masalahna ompung? Eh? Iboto ho do? Ala ndang boi manjaha au, sai nirimpu ma i kuburan ni ompung borum. Ala masihol do au tu ompung borum. Ahu jumpangi ma jo, asa mangkatahatai jo hami na rohangku. Hape kuburan ni inanta ni halak asa iboto ho, i ma ala ni rohangku ndang boi manjaha Sabu. Jadi, boasa gabe masarsar on? Ro ma au tusi, dang i, ba muruk-muruk ma begu ni inanta i. Eh? Na marhua do ho tu songkon ompung? Eh? Na ginit ma ho, na gintal ma ho. Ro ho tu kuburan ni inanta ni jolma, na so iboto ho do, mangolu dope amantangku. Eh? Asa iboto ho, mangolu dope amantangku. So tung hualuhon ala tu amantangku. Eh? Laho ho. I ma asa iboto ho. Ala ndang boi au manjaha. Hape kuburan ni ompungmu i do na adong di sabola hambirang. Ala ndang tarjaha au. Ala ndang boi au manjaha. I ma loakku sabur. Jadi ujungna gabe boha, Ompung? On ma ni. Gabe masarsar kuburan. Olo, boasa gabe masarsar? Iboto ho do sabur, he? Huroa na mangalualu do begu ni inanta i tu amanta. Olo, mangolu dope amanta i huroa. Inna si Sabur on. Ba olo. Mangolu dope amanta i. Mangalualu ma huroa on begu ni inanta on tu amanta i. Ba mangamuk ma amanta i dang i. Ala iboto imana au na martandang tu kuburan ni inantana, iboan imana ma antuk-antuk na balga, dohot nangkin na balga, ba isarsari ma kuburanku asa iboto ho. I ma alani Hutauruk. Jadi Sabur, sahali nai hudokkon, nga salah alamat ho marpangidoan ho tu au asa au mangajar-ajari ho, asa au mangiring-iring ho. Nga salah ho Sabur. Jadi boha nama on Ompung, inna. Jadi on ma hudokkon hatangku tu ho Sabur. He? Mulak ma ho amang. Jala denggan ma ho marsiajar. Unang mangido pasu-pasu sian au. Tu Tuhan i jalo pasu-pasu i. Iboto hamu do, he? Ba mulak balging ma on si Sabur on, ndang dapotan pasu-pasu sian ompungna. Ala buta huruf ompungna. Salam Parpilla, bukan salam buta huruf.